Tikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi Lachitatu pa 26 April 2023, ndipo tili mu Mulungu wachitatu wa Pachaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu 8 ndime ya 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a novice Abigail Kapeni, achipani cha Sisteri a Daughters of Wisdom, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu amthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Yohane woyera. Yohane mutu 6 ndime ya 35 kulekeza 40. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Anthony Chilolo, achipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Okhulupirira amene adabalalika aja adapita mdziko monse akulalika uthenga wabwino. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Ntchito mutu 8 kuyamba ndime yoyamba mpaka 8. Pa masiku amenewo mpingo wa ku Yerusalemu udayamba kuzunzidwa kwambiri, ndipo onse kupatula atumwi aja adabalalikira ku madera onse a ku Yudeya ndi Samariya. Anthu ena okonda Mulungu adakayika maliro a Stefano namulira kwambiri. Koma Saulo uja adapasula mpingo. Ankalowa m'nyumba za anthu namagwira amuna ndi akazi omwe, kuwaponya mndende. Okhulupirira amene adabalalika aja adapita mdziko monse akulalika uthenga wabwino. Filipo adatsikira ku mzinda wa ku Samariya, namalalikira anthu akumeneko za Khristu mpulumutsi olonjezedwa uja. Makamu a anthu ndi mtima umodzi ankatchera makutu ku zimene Filipo ankanena. Onse ankamvesera mawu ake kumaona zozizwitsa zimene iye ankazichita. Pakuti mizimu yonyansa inkatuluka mwa anthu ambiri amene anali atagwidwa nayo, nimafuula kwambiri. Ndipo ambiri amene anali akufa ziwalo kapena opunduka ankachira. Choncho munali chimwemwe chachikulu mu mzinda muja. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu amthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu 6 kuyamba ndime ya 35 kuzalekeza ndime ya 40. Yesu adawauza kuti, chakudya chopasa moyocho ndine. Munthu aliyense oza kwa ine sazamva njala konse, ndipo aliyense okhulupirira ine sazamva ludzu konse. Ndidakuwuzani kuti inde inu mwandiona, komabe simukukhulupirira. Onse amene Atate andipasa azabwera kwa ine, ndipo munthu aliyense oza kwa ine sindizamukana konse, pajatu ndidasika kuchokera kumwamba kuzachita zofuna za iye amene adandituma. Osati kuti
ndisachite zofuna ine ayi. Ndipo chofuna iye amene adandituma nchakuti ndisatayepo ndi mmodzi yemwe mwa amene iye adandipasa, koma onse ndizawaukise kwa akufa pa tsiku lomaliza. Pakuti chimene Atate anga afuna nchakuti munthu aliyense amene aona mwanayo namkhulupirira akhale ndi moyo wosatha, ndipo ine ndizamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, mawu athu oyamba tsiku la lero mwina tingatulutsemo funso lina kuti kodi nthawi ya mazunzo tiyenera titani? Yankho la funso limeneli tikuliona pa Filipo amene akutiphunzitsa kuti sibwino kuti tizibwerera m'mbuyo tikakumana ndi mavuto. Tiyenera ndithu tilimbe, tikalimba Mulungunso adzatithandiza ndithu kulalika uthenga wake ponseponse. Tamva mawu athu oyamba kuti masiku amenewo mpingo wa ku Yerusalemu udayamba kuzunzidwa kwambiri, ndipo onse kupatula atumwi okha adabalalikira ku madera onse a Yudeya ndi Samariya. Anthu ena okonda Mulungu adayika maliro a Stefano naamulira kwambiri. Saulo naye ankapita madera osiyanasiyana nkumazunza nkumapasula mpingo. Koma tikuona kuti anthu ena ngakhale kuti mpingo umakumana ndi mavuto osiyanasiyana, anthu asanataye chikhulupiriro chawo anapitabe akulalika za Yesu wouka kwa akufa. Ndipo mmodzi mwa anthu amene Yesu anasikira ku mzinda wa ku Samariya anali Filipo. Filipo sanataye mtima ngakhale kuti anali pakati pa ziphinjo nthawi imene mpingo umazunzika kwambiri wa ku Yerusalemu. Izi zikutiphunzitsa chani kapena ife tiphunzirepo chani pa anthu amasiku ano? Ifeyonso ndiona kuti pamene tasankha kukhala akhristu timakumana ndi zophinja zosiyanasiyana, mazunzo osiyanasiyana. Koma timatani tikakumana ndi mazunzo osiyanasiyana? Kodi timamuchitira Ambuye Yesu amene watiukira kwa akufa umboni? Nthawi zambiri timapezeka kuti basi timataya mtima ndimakakhala ku nyumba, andasiya kupita ku chalichi chifukwa tikukumana ndi ziphinjo. Mwina titha kunenanso pakati apa pakhala pakuchitika zinthu zambiri mu zaka zimenezi. Tinakumana ndi nthenda ija ya COVID-19. Kuchoka pamenepo itatisausa COVID-19, timauzidwa ndithu kuti iyayi kuchalichi pafunika masonkhana anthu awiri, iyayi koma atatu, iyayi tizikhala panja, iyayi koma tizipanga mwakuti, zimenezi tija tizivala maski, tizitalikirana. Ngakhale munthu akhale kuti wazipopera perfume onunkhira chotani, anthube amakutalikira basi chifukwa tinali mu nyengo zimenezo. Kenaka atachoka pamenepo tafika mu kolera. Koleranso watizunza kwa nthawi yayitali. Ife ngumanena kuti hayi apapa mwina akuchepa kolera, tikupezanso tinakunthidwanso tsopano ndi namondodja wa Frede. Zonsezi ndizoti ndithu pa chikhristu chathu ngati sakusamala titha kutaya nazo chikhulupiriro chathu, titha kuchisiya chikhristu ndikumamba moyo wachikunja chifukwa kuti tikukumana ndi mavuto. Koma tikuona abale athu akhala anakumana ndi mavuto anapitirira kulalika uthenga wa Mulungu, anapitiriza kufalitsa za Yesu Khristu. Ifeyonso ndiona kuti ngakhale tikumane ndi mavuto tisataye mtima, koma tiyenera tilimbe ngati mmene analimbira anzathuwa, komanso Filipo mmene sanabwererere m'mbuyo. Nthawi zambiri ndiona kuti tikakumana ndi mavuto akatikuntha kwambiri, ndi pamene timapezeka kuti basi tayamba moyo wina, tataya chikhulupiriro chathu nkuyamba kulowerera, ndikuyamba moyo uja ona kuti anthu kumafunsa kuti koma awa ndi akhristu, mangoti ukutapita ukapeza mwina kuti solution chifukwa kuti mwa Mulungu chikhulupiriro chathu tachichosamo.
ndiona kuti tiyenera tizilimba chifukwa tamva muthenga wathu wabwino kuti Ambuye Yesu chimene akufuna ndichoti ngakhale kuti tikumane ndi mavuto safuna kuti titayike konse. Kuti chimene anabwerera Ambuye Yesu pa dziko lapansi pano ndichoti achite zimene afuna Atate ake. Ndipo chimene afuna Atate ake omwe adamutuma Ambuye Yesu ndichoti ife tonse tisatayike ndi mmodzi amene. Ndi tisalole mavuto kuti atitayise chikhulupiriro chathu kuti tichoke m'manja mwa Ambuye Yesu. Chifukwa cholinga cha Ambuye Yesu ndichofuna kuti atitenge tonse ndi kutipulumutsa, kuti cholinga chenicheni ndichoti tikasamwalira tonse azatiukitse pa tsiku lomaliza. Ndi chimene iyeyo akutipempha ife kuti tichite. Choncho lero pano tikupemphedwa ichi kuti pamene takumana ndi mavuto tilimbikire, tikhale anthu oyima nji pa Ambuye Yesu. N'chifukwa chake timapezeka kuti cholinga ichi chimene Ambuye Yesu abwerera choti asatayepo ndi mmodzi amene ngakhale abale athu mwina akamwalira, mona kuti mwina ubale osunali bwino ndi Mulungu, timapemphera misa, timapempherera chifukwa chonena kuti sitifuna kuti nawo ajaso atayike, apulumuke m'manja mwa Ambuye Yesu, koma kuti akhale mwa Ambuye Yesumo, kuti nawonso Ambuye Yesu pamene azizakonza kuti anthu azaukitsidwe kwa akufa, abale athu ajaso azaukitsidwe kwa akufa. Tisamapange zinthu zonena kuti chifukwa kuti Mulungu sakutiona ndi titha kumachimwa mmene tingachimwire. Ambuye Yesu amakhuzidwa kwambiri, amakhuzika kwambiri akationa tikuchita zinthu zolakwika, chifukwa chonena kuti magaza kuti sakutiona, amakhala okhuzika chifukwa safuna kuti ife titayike, amafuna kuti tonse amene tikhale ndithu m'manja mwa Ambuye Yesu. Tiyeni tipemphererane lero kuti ngati ena akayamba kusata kaye njira zachikunja chifukwa cha ziphinjo zimene takhala tikukumana nazo, mwina kudula kwa katundu, mwina kuno zinthu sizikuyenda bwino, mwina zinthu sizikukhala bwino pa moyo wathu, tisataye mtima chifukwa cholinga cha Ambuye Yesu ngakhale tikumana ndi mavuto sinoti chasintha. Akufuna kuti tonse amene tizakhale kuti tili m'manja mwake ndipo azatipulumutse tonse, ndipo pa tsiku lake titafa, pa tsiku lake loti Ambuye Yesu akuukitsa anthu kwa akufa, ifenso tizauke nawo limodzi. Ndani amene safuna kuti pa tsiku lozaukitsidwa anthu na Yesu azauke nawo limodzi? Tipemphererane kuti zimenezi aliyense zimuchitikire ndithu kuti akhale ophatana ndi Ambuye Yesu. Munali ndine m'bale wanu Father Anthony Chilolo, mwakoma nonse. Haleluya, Yesu wau.